Дарддӕр ма хицауады сӕрдар бабӕрӕг кӕндзӕн Алагиры ӕмӕ Кировы районы ахсджиаг социалон объекттӕ. Уый цы уавӕры сты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ равдыстыты. Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой бӕлццӕттӕ ласӕн автотранспорты куыст Дзӕуджыхъӕуы. Маршрутыл чи цӕуы, уыцы транспорты фӕткӕвӕрдмӕ ӕркастысты транспорты цӕстдарды управленийы кусджытӕ дӕр. Изӕры астӕй дӕс сахаты онг специалисттӕ ӕрзылдысты, адӕм ӕппӕты фылдӕр кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм ӕрлӕууӕн бынӕттыл. Мониторингы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕндзӕм, ӕстӕсӕм, нудӕсӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм, фӕндзай ӕвдӕм ӕмӕ ӕвдай ӕвдӕм номыртимӕ маршрутон такситӕ кусынц ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой ӕртыккӕгӕм, дӕсӕм, дыууын фыццӕгӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм, дыууын ӕртӕ А, дыууын ӕхсӕзӕм, дыууын ӕвдӕм, ӕртынӕм, ӕртын дыккӕгӕм, ӕртын ӕртынӕм, ӕртын фӕндзӕм, цыппор фыццӕгӕм, цыппор фӕндзӕм ӕмӕ фӕндзайӕм муниципалон маршруттыл. Цыппӕрӕм, ӕртын фыццӕгӕм, ӕртын цыппӕрӕм, ӕртын ӕвдӕм, цыппорӕм ӕмӕ цыппор цыппӕрӕм изӕры аст сахаты фӕстӕ уӕвгӕ дӕр нал цыдысты. Сӕ куысты рӕстӕджы фӕтк ӕххӕстгонд кӕй не рцыд, уый тыххӕй сӕ ныр бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй.